ntlo stube mo teng mo teng batogolo ba me ke ba le ba tshamekela mo mmung ba nkgopotsa mang wena ba go gopotsa mang mma bone e ne e le kgarebe le lentle jang e seng ba go gopotsa rra bone ba nkgopotsa rrabo tla leje ntlo stube mo teng ntlo stube mo teng ntlo stube mo teng ntlo stube mo teng Tata, taoje. O ne o dilo ke ngwanaka. ne ke tshanyeka Sa go go mpela ko tlong. O boditse mmawe. O boditse mmawe. O tloge thata mme re se ka re ithokomolosa gore ke ngwana o kgethegile. O itshokela rre go tla go kwagatsa ngwanaka nna e motogolo go bo gore go tsena seno se se ntseng jang nkoko ya go na le motlotlo ka wena mma bolelela sa rate motseng o na sa o senkeng wa feletseng a ineeletse monna wa nthaileng a re Papa. e ne e le motho wa batho meela o na a sa sankega mma lona na lerato la botshelo jo bo siameng a mo aga kgaitsedi a ke gore bona ka kagiso ke seno se o bone nna le nkoko ya lona re itlamileng go diragatsa thato wa gagwe Go tshwana hela malome ke lekile sengwe le sengwe batho ba ntse ba ntshega batho bao ba go tshegang bao le go kgabaganyano ka ga ba ise ba itseng bone ka maswabi ngwanaka ba tla go tsayela ka nne ba tsang nkoko ao le ena mmao wena itseela gore o na le mpo mmao ga ise a kgone go e dirisa mme ke a itse o ka bona a ratile gore o ka bone o e filwe nkoko wa go le ene o ne a go e batlela jaanong mo malome ke nyano ga se tsa ona tsa malatsi ao mme e dirilwe ka lorato e tla go sireletsa yana o tla ithuta go e rata jaanong a re be go lelang kokwa o tla itekanya maitseo Tata. O siame. Tata. Badoro, hurry. Ha se sepela motho se tla go sireletsa Badolo rola
a modimo wa me Theo ga go tlo go ntebisa sengwe go se nna tiro e setse mpalela hela balancing all this shit ke duela dikoloto ka ke duela dibili nna tota a se tlole ke kgona ke le nosi ngwanaka Mom, e se gore motlaka o tsena ka fa cost e seng profit. o bua kae tla ke bona wena ne ga nke o ira phoso Ga se re senka mongwe ka go thisang. ke gore mo duela kaeng kana ga gona madi modimo o teng o tla re thusa Gongwe modimo mo tla mongwe yo ka re thusang go busetsa sengwe le sengwe seemong. Nna nka thusa ka dibuka mme ke mo tla baakanya di-solve. kore Mavis le ene ga a batle go ira la ele sepekgaitsedi o mo shopong mo ke mo lekile ka ditsela tse tsotlhe ga e le gone mo motseng mo nna ke bona gore a gona le o botoka mmatlaela kwala kwa o be ko le boteng o kwa le gore re mmatla ka bonako motlogolo ebile se tse re tlogela nyamalong ke a go batla tiro kwa ga mmasebopego ehe o nna ba tsaya pele thata ra o se ba ipateletsa go nna mo mogobane ke tla irang tota go botoka ke nna kwane ke sa boloi ke tla o nnetse ruri ke tla bona re utlwise wena are bayanke tlhomela mme ka go thusa emma ke bone gore le batla motho wa bereka mo shopong yanong ke tlile go apola ga o ngwana kwa ga matshiang ke nna ke ane ke itse mmago ao le nkgodisetse a tlha nna ke le gakologelo re batla accountant o na le qualification emma cvm ke wena mma o rutegile thata gata re tla kgona go duela kana wa botletse ene o ba reng Theo nyamma ke la ntlha ke mmona tota nna ke batla tiro e seng sepe gape ga go tsogo nyeletse ga o boetse toropong nyamma o ka kgona go simolola gompieno alright bata ka Tebela. Theo. Ako le sa go atlhama o bereke monna. Ke bona ga ka kgona go mbalansetsa ha. Le. Ke tsone tla sala o di okometse ke tla re ke go hirile ke lebogile ke etla utlwa Ga nkgagolegele a ba maolelo rona bana re sameka rotlhe mme le gala ke makale lona ke na banyana ba toropo sa bui jalo okay go siame. Do you still remember our first kiss? ne le wena Ka sebe ke a gakologela nya nne ke go gakologa le yone ke bereka rra before ke senyegela ke tiro le wena o tsame go bereka go lofa ke moleleng ka bo ke tlile go thusa fela okay ga o rialo ne ke bereka rra okay go shope ga o mpatla ke ka okay
Setolo. Ebile o setse o buile. Theo, o tsogile? Rra ke tsogile. A ba tsogile mmago? Rra ba tsogile. Mme ne ke hetela rra ne ke setse thata. Oh, ke a leboga ngwanaka. A dumele. Rra ba tla dumela. Thata. O rile ngwanaka? Ishmael ke tsore go iragalang. Ke ntse ke bona nkoko ke tsore kana wa mpokela ka gore ke senga ke motlhola kana ya. Thata. A o gopola gore nkoko a go ne ile mama motseng? Le ra ya malo. A o gopola gore o na dira eng? Nna ne ke tsaya gore nna hela mo lapeng ga a bereke. Ha o gopole go le batho ba ba ne ba nna ba tetsega. Ba ne ba tetse thuso ga nkoko wa go. O ne o sa lemoge mme o ne o nna o mo thusa ga gone. Ke mo thusa ka eng? Nkoko wa go e ne e le ngaka. O ne a dirisa ditlhare go thusa batho. O ne a nna go ruta ka bonya ga nna go ruta. Ke a gakologela malome ya no nna mo gong ka maya. Dipono tse di go diragalelang tse ke tsa pitso. Nako e gorogile ya gore o tsaye maemo a ga nkoko wa go. Ya malome, nnyaya. Kante wane ke o sa botse since o itse dilo tse. Kana ke ne ile a botse nna ga ke batla. Ga ke a ira dilo tse nna tse. Mme o di diretswe. Ga se dilo tse di ithopelwang go se go ntse yang. Mmaago le ene o lekile go gana go itheileng go molwatsa. Ga o ka lwantsha pitso e, o tla go bola ga o etseng teng. Ke sone sa se polaile mama Selosa. A ka nyala gore ke tlile mo tseng ke sa batla. The next thing o mpola gore ke nna moloi. Ha le bse go sotla ga kante malome. Modimo ke ngwana gago ke tla gapele ga gago. Ga ke kgone go robala ke lala ke phadimoga bosigo. Ga ke itse se se ntiragalelang. Ke kopa re nkutlwele botlhoko nthuse. So ka go ntseng ka teng malome ba tla ke tsa maemang kuku a bongaka. Ga ke dumela gore no sa itse gore nkoko wa go ke ngaka. Sheno itse wena. O fodisitse batho ba le bantsi le time o mo fodisitse. So o shapo hela wena ka kganya bongaka. Mathata ba yana ba tropoletsa la tsona ko class. Molemo ke molemo. But ke ipotsa gore why na ba sentse ba mpolelle. Go ngwana ba belela gore ka ra. O shapo. Sa ona metsi. He, nna re ngonyolo ya sena tsena ko shopong ya ga Masebopego. Nna o thetse gore ke mosimane wa gago. He, ke tle pele, ke tle. Ga se ngwana ga Matshiamo. Nna ke itse le baloi batho. A re mare, Masebopego a ka rata. A re. Ma, a re o ga e famile mo nako e tšhaile. Re tshwanetse re tshamekang go botela. Nako e tšhaile.
thotse selwantshe pitso ya gago amogela thomo ya gago fa o ka dirisela kelotlhoko botshelo bo tla go siamela sengwe se o se tlhokang se gone fa jaanong tsamaya o re go sireleditse o go thusa ba ba go tlhokang o siame ke shapo ko robala kene ke shapo robala o molorile gape ke bona gore ga gona mosola gore ke itshokodisa malome ke yone kgolagano ke na le ona le mamalempuko ke mototo ka wena thata o dira se se go siametseng ke a leboga malome badimo ba metsi badimo ba lewate gorogile hano re se sepeta senkga moriti wa letsatsi
re pega mo go lona re buleleng dipholo re nele masego le matlhogonolo Yes, I'm okay. O ile go bua le thata. Mama o dumela gore ke ena a go latsang ka boloi. Ga ona maatla. Tiamoe, ntsha moloi yo mo hitlile mo teng ga ntlo. A go be mo go lona go gopolang gore thata a ka mo thusa. Hela Tiamo, banyana ba mboleletse gore thata. O loile ngwana ke ba mmona a mo nela melemo. Ee, o bothale, o ka reetsa bananyana ba. Ah, bathong, utlwa mosadi. Thata we, ntsha ngwana. Thata. Thewa lwala mme ya go tlhoka thuso ya gago. Guys, mbukumbon. O gona go mpolela gore kwana o loile ngwanake. Ngwanyana, ha o ka seke bo olela o hodise ngwanake. Ke nna ke tlong go itlhama tsapa, ke tlo go itshuba ntlong. A tsamaye. Hela Masebute. Are, Na ya monna nne re ra tshuba. are. Ana re ra tshuba Masebute. O tshentshile. O bai. Nana. Go tlhokwa ke. Thata. How sharp? Ke sharp. Re ka re no ntse bana ke ha ke. Batsadi. Ta kopa le tswele konte re sa le molwetse. Mari buona maru, mari bilani zembi per kholo barna.